Dečki, dobrodošli na moj kanal. Jaz sem Steven. Denska prvi put snimam video na makedonski i momentalno inače se vozi po avtopatu do Hrvatska, samo što je pominahme granicata. Pravime jedna kratka pauza i se upatuvame inače kon objektot Željava. Inače Željava je aerodrom, podzemen aerodrom, graden vo vremeto na Jugoslavija po 70-te godini. Graden je okolo 12 godini. Budžetot ko što Jugoslavija go iskoristila od toa vreme se smeta дека около некаде 6 милиарди долари. Еквивалентно во денешни пари би биле тоа околу 40 милиарди долари. Така да се работи за еден од најголемите проекти на Југославија, кој денес за жал е руиниран, бидејќи во 92 година, кога JNA го напуштала објектот, го минирала со огромни тони на експлозив, што денешно време е речиси се потребни преголеми средства тоа да се врати во нормално во функционирање. Дури и државите денска тоа се наоѓа делно во Хрватска, делно во Босна и не можат дури ни да го исчистат објектот, а камоли да го одржуваат као која го одржувала Југославија. Така да тоа е. Инаку патуваме со мојот другар Ненад. Моментално тој снима. Може да сврти сега напред. Да видите како е автопатот, неа жива душа, по некоја кола се поминува. Мирно е, недела, 9 скоро сато наближува. Ние се упатуваме на кај Željava. Тоа е тоа. Се наближуваме до Патаринава. Ќе видиме сега колку треба да се плати. Овде може и со пари. Само кеш. А уствари овде даваат лист. Не треба да се плаќа. Браво, хвала ти. Сега малку се загужва овде. Има доста коли. Па ќе видиме сега како ќе биде надолу. Недела е, па убав е дено и доста луѓе одат на море. А и како што знаете, Хрватска е популарна за австриците, за германците, чехи има доста и патиштава се доста загужвани, не е толку празно. Ево се возиме по автопат, масовно се оди на море. Како што реков, недела е и доста луѓе сага да ги искористат гориштиниве и слободното време па да одидат на море. Ние се опатуваме кон сосема друга насока. Ние одиме по планините. Ќе видите таму, ќе пробаме да покрај тоа што ќе отидеме на аеродромот Željava. Имаме опција да одиме до градот Бихач, што се наоѓа во Босна и е на самата граница со Хрватска. Па ќе видиме, денот е пред нас, може и ќе излезе некоја друга шанса за некоја друго место да се посети, да се види, бидејќи Босна е стварно преубава, има многу работи за гледање и никогаш не сум бил, секогаш ми било желба да отидам, бидејќи имам така некоја представа дека е Босна како некој национален парк. Сега сме моментално во Карловац. Никогаш не сум бил во Карловац, познат е по карловачко пиво, само тоа ми е паѓа на памет. Сега ќе видиме каков е градо. Класика како во секој град, не пречекуваат згради, бетон. Од десна страна е железничката. Тие викаат колодвор. Јаве, сега стигнуваме во селото Точак. Значи, постои Точак село. Иначе за велосипед по битовски викаме Точак. Еве, имало и село Точак. Значи, има многу точаци изгледа. Ево, само што се наближуваме на кај Željava, имаме уште едно 7 км 8 пат. Се движиме по некои села. Мирно е, нема никаков промет.
Evo, može da vidite napred kako izgleda ta. Znači ova je, zaboravim kako se vika, Grabčevo, ne je ni važno. Znači se dvižime nakaj Bosna. Znači ovaj del je nakaj Bosna. Tukaj imate neka crkva golema. Sad da vidime da li ima neka taka stanica, zastanime malko, da odmorime, pa da продължиме direktno на локацијата, бидејќи договорени сме во 12,5 часот, да не ни биде таму да чекаме саат и пол, да немаме никакви обврски. Застанавме малку на ширинкава, да го видиме пейзажот. Има стварно убави планини, полни со шума, преубава. Овој дел стварно ми се свиѓа од Хрватска. И морето е убаво, ама јас сум поќе љубител на планините. Конечно, Желјава. Еве таблата од селото Желјава, по кое што и самиот аеродром го носи името, или денес е познато како Желјава аеродромот. Да видиме дали има некој македонец тука ставено стикер. За жал немам стикер со мене, а би сакал да ставам еден. Тоа е. Да има по нешто од македонциве оставено. А уствари, видете, сега забележав. Азрачи Македонија. Видете само, дечки, на самиот знак од Желјава, точно над буквата В, стои Македонија. Само што стигнавме пред авионот C-47 Даглас. Инако ова е еден од авионите со кои што американците, кога за време на Втората светска војна, ги носеле падобранците кога било завземањето на Нормандија. Трупот е празен, се е извадено. Да видиме што има внатре. Ова е задниот дел. Може да видите, се е извадено. Ова ме подсеќа на авионите во Битола. Само добро, не знам кој тип на авион е тој во Битола. Предниот дел. Уште еднаш пред авионот. Преска излегов надвор, бидејќи имаше доста гужва. И некој сака да се слика до предниот дел од авионот. Еве се повторно ќе отидам. Ево, кокпит или кабина. Некои сајли.
Тука имате и продавница за сувенири. Това е севра мајца. Mogu vam ja, evo to je tako. Slobodno vi izvucite. Nije problem, evo. Šta je? Može. Evo, do samиот авион имаат и некој си бар. Слободно може да се напиете нешто, да си нарачате бургер. Југо. Без југо не може. Ова е фапче. Валјда дека, мислам дека е фап, сега не сум сигурен. Уствари тамче. Там. Пожарна или ватрогасци. Нема да влегувам натре, гледам дека има некои стршлени. Да не ме касни некој, па... Еве, стигнавме на самите писти од аеродромот Желјава. Како што гледате, тоа е еден голем комплекс од писти. Сега моментално пред нас вози водичот и јас го следам. Бидејќи се решивме да дојдеме со локален водич, кој што ги знае сите објекти, затоа што Желјава не е прошетка од 100-200 метри. Тоа е комплекс од тунели од 3 километри. Подоцна ќе се запознае, ќе ви го представам и Антонио. Антонио е хрват, кој што секојдневно има тури. Така да, доколку некој планира, може и да го контактирате. Има неколку страници на интернет. Еве, ова се пистите. Како што реков, Желјава е составено од 3 комплекси. Значи, писти, касарни и самите тунели. Тука вртиме десно. Ова е таа прекрасна планина пред нас, по која што е изграден аеродромот. Мислам дека она право се влезовите. Ама братово го бржи, значи ненормално. Аеродром. Грешка стиснав на бришачите. Мислам дека организираат рели трки и затоа е вака
otpad od gumi. Mjesto znači za trošenje na gumita. Stignavme. Tuko najvjerojatno ki ostavimo kolive. I sad izlezem napor. Dečki, samo što stignavme vo aerodrom od Željava. Znači, aerodrom Željava u to vrijeme dok je bio u upotrebi se zapravo zvao aerodrom Bihać. Znači, svi koji su tu radili, svi su ga oslavljavali sa aerodrom Bihać, baš zbog grada Bihaća koji je tu u blizini. Sad, u zadnje vrijeme, kako je to postalo popularna turistička atrakcija, tako se više i više ljudi ga zapravo zove aerodrom Željava, po selu Željava koje je tu odmah na ulicu iz koje smo prošli došli. Radnici su još ovaj dio, podzemni dio objekta zvali Rupa, jel zbog velikih rupa koji su ulazili u planinu. Taj logistički centar, vojarna je bila tamo kod aviona smo sad bili. Cijela ova priča oko ovog aerodroma Željava počinje nakon Drugog svjetskog rata, kada je nuklearno oružje prvi put korišteno u ratu. Također u Drugom svjetskom ratu jako veliki broj aviona je uništen na tlu, pa su većina država počele razmišljati kako zaštiti svoje avione u slučaju nekih budućih napada. Tako Jugoslavija, pogotovo nakon 1948. Kada je došlo do rata kada je došlo do svađe između Tite i Staljina, jer Tito nije htio da Jugoslavija bude samo jedna od država pod upravom Sovjetskog saveza. Nakon toga Jugoslavija se bojala da bi Sovjetski savez mogao napasti Jugoslaviju, a pošto Jugoslavija bila socijalistička komunistička država, također su se bojali napada od NATO-vih članica s druge strane. Tako Jugoslavija uvijek bila između ta dva bloka. Pa su 1957. konačno krenuli sa izgradnjom ovog objekta i 1968. su ga počeli koristiti. U to vrijeme, tih nekih 10 godina, utrošeno je preko $6 milijardi, što bi današnje nekoj protuvrijednosti bilo 56 milijardi dolara. Da. To je bio najskuplji vojni objekt u Europi u to vrijeme. U upotrebi je bio sve do 1992. Kada je prilikom izbijanja rata u Hrvatskoj i Bosni ovaj objekt zapravo ostao u rukama Jugoslavenske narodne armije, ali je bio korišten za napade na Hrvatsku i Bosnu i onda je 1992. odlučeno da se svi avioni presele od tud u Srbiju i onda je cijeli objekt uništen tako da ga Hrvatska ili Bosna ne mogu koristiti nakon rata. Nakon što je rat završio, kad se vojska povukla od tud, ljudi su počeli dolaziti i krasti sve što se dalo pokrasti iz objekta i prva stvar koja je bila pokradena su bili razni metali, poput bakrenih kablova, koji su bili u svim kanalima i po zidovima i tu se neko jako obogatio. Tako da budite oprezni sa rupama u tlu. One će većinom biti u jednom pravcu uz tunel, ali moguće da bude neki rupa okolo. Dobro. Znači se ga produžuvam. Idemo napred. Da gi uključime svetilkive. Tako da, dečki, ako dojdete vo Željava, obavezno da go barate Antonio. Evo. Tu vidimo gdje vrata. Znači, vidjet ćemo sad uskoro gdje su ta vrata bila. Pošto su ta vrata bila iza tamo ugla, ne bi bila na direktnom udaru od eksplozije. Znači, u slučaju da eksplozija dolazi izvana, tu bi bila usporena od ovih betonskih štitova koji su tu i tamo. Znači, tu bi dio odbio i usporio eksploziju, ostatak bi nastavio ravno, udario kraj tunela i vratio se nazad. A vrata, pošto su bila sa lijeve strane, ne na direktnom udarcu, tako da bi lakše preživjela eksploziju. Objekt je izgrađen da bi preživio 20 kilotona nuklearni napad, ali to je već dosta bilo zastarjelo, jer kasnije 60-70-ih svi su pravili jače nuklearne bombe, pa je najjača nuklearna bomba Car sada nekih 50.000 kilotona, znači ni blizu. A i današnje vrijeme sa brodovima, svi ratovi, tako da. A vrata, ogromen objekt. Ogroman? Da. Većina posjetitelja zapravo dođe do ovog dijela negdje i nazad van i tako na svakim vratima. Da. I to je to što većina ljudi zapravo i vidi ovdje. A sad je ovo baš začuđujuće, nema ljudi. Inače u 7. mjesecu, 8. to bi već trebalo biti jako puno ljudi, 12-10 ljudi uvijek.
Tu vidimo vrata, gdje su bila vrata. Tu ga se gleda vratata. Znači, vrata su bila u prostoriji iza. I kada se mehanizam pokrene, vrata bi trebala kliznuti od tamo i potpuno se stvoriti. Na tamo, da. Vrata su bila 100 tona teška znači, to bi trebalo kroz neku minutu, dvije, bi se ona otvarala i zatvarala po potrebi. Kasnije kad dođemo do vrata broj 2, a posebno vrata broj 3, vidjet ćemo kako je to izgledalo. Ne otvaranje, nego kako vrata izgledaju. Vidjet ćemo vrata broj 2 koja su još uvijek tamo i vidjet ćemo potpuna vrata broj 3 koja su još uvijek, koja nisu uništena, nego je samo uništen mehanizam za otvaranje, tako da su ostala cjelovita. Kakva seriozna država čovječ ovo možda bi izgradio? Ovo današnje vrijeme nepojmljivo je za naše države. Ovo Da, to je istina, ali u to vrijeme se jako veliki dio novca ulagao u vojsku. Da. Sad, tu se može raspravljati je li to bilo opravdano ili nije. U tu svrhu hladnog rata je bilo opravdano, ali opet mogla se taj novac još uložiti u industriju, što bi pomoglo državi kasnije. Da. Tako da, tu su podijeljena mišljenja. Je li trebalo ovo graditi ili nije? Ovdje vidimo jedan od dva rezervna generatora. Znači, ovaj je bio 625 kW i drugi veći koji ćemo vidjeti iz blizine je bio 1000 kW ili 1 MW. Znači, ta dva agregata... Znači, ovo je za proizvodnju struje? Proizvodnju struje, da. Iako je objekt bio povezan na vanjsku mrežu, oni su imali tu dva agregata koja bi tu, po potrebi se uključila. Za svaki slučaj, da. I većinom po noći, kad su bili noćni letovi, su bili paljeni da bi se osigurala besprekidna električna energija za objekt, za odsjetljenje na pistama i komunikacije. To su bili dizelski motori koji su imali spremnike za gorivo, za dizel, mazut unutra, a također je bio i cjevovod iz Bihaća koji je dovodio gorivo direktno. Kasnije, kažem, kad dođemo pred kraj ture, vidjet ćemo taj veći generator i vidjet ćemo ga sa svih strana kako to izgleda, koliko to zapravo veliko. Da. I sada ovo ide otprilike 3 km ovako. I tu je bilo 58 migova, 21 parkiranih jedan iza drugoga kroz cijelu. To neke videe sam pogledao, kako je izgledao tat. Ima na YouTube, da, videa i slika, kako je to izgledalo u to su videa iz tog vremena hladnog rata, propaganda koja se radila da bi se pokazalo u svijetu. Sad, zato što je vani jako toplo i kako dolazimo u ljeto, tako je više magle unutra, pa je vidljivost slabija, dok recimo zimi, kad je temperatura više manje jednaka, i čak do proljeća skroz, unutra je vidljivost jako dobra, nema magle uopće i pod je potpuno suh. Znači, ovo je mokro samo zbog kondenzacije. Da. Sad ćemo ući ovdje u ventilacijsku prostoriju. Upa, pazi. Znači, ova prostorija je jedna od 8 klima komora ili ventilacijske prostorije koje su imali u bazi. Njihova zadaća je bila kontroliranje temperature i vlažnosti zraka u objektu. U ovim velikim tunelima bilo je uvijek oko 18 stupnjeva, dok u učionicama, uredima je bilo oko 22 stupnjeva. U onom tunelu tamo iza su spremnici punjeni pijeskom i aktivnim ugljenom koje je služilo za hlađenje i filtriranje zraka i onda kroz filtere, kroz ventilacijsku mašinu, kroz ventilaciju i kroz ventilacijske cijevi koje su tuda išle okolo objekta. Kasnije kad dođemo u neke druge ventilacijske prostorije vidjet ćemo malo više tih mašina koje su tu bile ventilacijske. Dobro. Sad ćemo tamo nastaviti kroz onaj tunel. Može. Znači, tu samo je cijev, tu. Pa je tu glavu. Dobro.
Znači tamo na sredini tunela je taj vertikalni tunel koji je bio usi zraka za ove ventilacijske prostorije i na drugoj strani je još jedna ovakva prostorija, tamo ćemo izaći. Dobro. Продовжуваме. Опа, тесно. Tu gore. Znači to je bio taj usi zraka za ove ventilacijske prostorije. Znači ovo je, dečki, ventilacijski prostor. Znači uglavnom bili su betonski kao trokoti, kao piramide sa rupom unutra kroz koju ulazi zrak, tako da se ne može direktnim napadom taj dio uništiti. Da. A ovaj izlaz sad ide u Hrvatskoj ali u Bosni? U Hrvatskoj. Aha, ovo. Znači podzemni dio je cijeli na hrvatskoj strani, Aha. a vrata broj 4 su točno na granici između Hrvatske i Bosne. Da. Legalno je izaći tamo, ali neka zna hrvatska policija pravi probleme, jer dosta ljudi zapravo turista kad dođe tamo, onda oni skaču preko granice, jer ima betonski blokovi i tabla državna granica, i onda oni skaču tamo, slikaju se pa se vraćaju, slikaju pa se vraćaju, i onda policija poludi na to i onda pravi probleme. Ali uglavnom da, većinom tamo se izađe bez problema i nazad na hrvatsku stranu. Tako da cijeli podzemni dio je službeno na hrvatskoj strani, a dvije piste su na bosanskoj strani. Dobro. Mislim, dečki, дека разбирате. Значи, целиот подземен дел е на хрватска страна, а само една писта, како што разбрав, дека е од кај Босна. Pomoći mi ostaviš zube. Опа. Možete dolje stepenicu. Нешто пазити. Место е Mad Max. Znači još jedna ventilacijska prostorija. I većina stvari u objektu zapravo koje su uništene su te manje prostorije, uredi, a veliki tuneli su zapravo teški za uništiti. Tu sad čujemo zvuk, neko je ušao motorom unutra u tunele. Tu bi avioni bili parkirani jedan iza drugog kroz sve ove tunele, evo točno ovako. Aha. Znači tako bi avioni bili parkirani jedan iza drugog. Evo, znači, kako gledate, ne se gleda. Znači, na nekim mjestima ćemo još uvijek vidjeti ove crvene, žute i plave linije, gdje su avioni bili parkirani unutra. Odlično. Znači, unutra su avioni uvijek bili vučeni ovim električnim tegljačima, jer nisu htjeli imati ništa unutra što bi onečišćavalo zrak unutar baze. Znači, tu bi ih vukli skroz van do vrata, tamo bili preuzimani sa traktorima i onda izvučeni na pistu i onda tamo poljetali. Kontrolni toranj, lift koji je vodio tamo je uništen, a s vanjske strane treba ići, ali to je još uvijek minski sumnjivo područje. Neki ljudi su išli tamo jer znaju put kuda treba ići, ali zapravo nije preporučljivo. I ovo je bila dio za popravak aviona, to ćemo vidjeti tamo ubrzo gdje se taj dio nalazio. Vrata broj 2, koja ćemo ići sad uskoro vidjeti. I to je zapravo najpopularnija slika. Znači, mi smo tamo došli, pa smo ušli u ventilaciju, sad smo kroz ventilaciju tu došli, umjesto da smo išli kroz... Samo pravo? Da. Znači, samo bi došli... Skršnavno, skrili smo malo. Pa ovo su počele biti normalne scene da ljudi dolaze s autima i motorima unutra. Evo, dečki, možda vidite, neko je došao sa kola. Znači, tamo su vrata broj 2 i to bi bio glavni ulaz za dvije lovačke avijacije. Znači, jedna od njih bi ušla tim smjerom
i bili bi parkirani od tud do vrata broj 1, i da bi poljetali iz vrata broj 1 i na povratku se vraćaju na dvojku i nazad u red. Druga lovačka avijacija bi isto ulazila tu, ali bi išli tamo lijevo, naše desno sad, i izlazili na vrata broj 3. I izviđačka bi ulazila na vrata broj 4 i isto polukružno do vrata broj 3. Znači uvijek u jednom smjeru unutar. Da. Ovdje vidimo onaj dio, ali sad ne vidimo zbog magle, taj dio je zapravo bio korišten za popravke aviona. Znači kad avioni prijave neki kvar ili redovni servis, remont, tu bi bio odrađivan unutar. Znači sad ćemo tamo otići vidjeti vrata broj 2. Dobro. I onda se vraćamo i nastavimo u start. Tu je jedan od ulaza u skladište oružja, ali tamo ćemo pogledati prvo s druge strane kako to izgleda s one tamo strane, gdje opet pričamo da je malo poplavljeno. Tu sad idemo vrata broj 2, to je dio vrata broj 2 koji nije uništen, a ovaj ostatak je uništen u sklopu. Znači ovaj deo od vratata je sve što je zdrav, ne je uništen. I to bi onda išlo plivilo preko mehanizam do tamo. Znači tu vidimo kako to izgleda. I ovaj tu dio što je uništen je inače izgledalo poput ovog dijela. To su bila dva fiksna dijela između kojih su vrata išli. Tu vidimo rupu u vratima u obliku MiG-21. MiG-21. Koji su bili unutra spremni, ali to je znači bilo tako da bude što čvršće, znači što manja rupa to je čvršći zid za slučaj obrane. Ali to je onda limitiralo bazu na korištenje MiG-21 ili manjih aviona unutra. Kasnije su oni to htjeli prenamijeniti za MiG-ove 29, novije, suvremenije, ali MiG-29 ne može ući kroz ovu rupu jer MiG-29 ima dva stabilizatora iza koja su šira od ovoga, ne bi mogli ući. Tamo na vratima broj 1 se vidi kako je to dosta veće, znači rupa ide nekako od tud pa do tamo, to znači da bi taj dio su već preradili za korištenje MiG-29, ali ovdje nisu, jer onda su krenule tenzije u Jugoslaviji dosta brzo nakon toga i onda su odustali od tog, nastavili koristiti MiG-20. Znači dosta ograničeno razmisluvala do to vreme. Pa, u to vrijeme MiG-21 su bili top of the top. Da, znači to su koristili i to im je bilo dovoljno. Jer od 68. do 90-ih sve se razvijalo, pa tako i oružje još najviše. Ove gume su tu od drift utrka koje se dešavaju jednom godišnje, pa onda samo se tu bace, ostaje smeće i tako. Sad ćemo tamo otići vidjeti vrata broj 2 i onda se vraćamo. Dobro. Dečki, vidite, dosta ujde dogajat, ama se ipak ne vi preporačujem sami. Dokoliko dogajate, barajte go Antonio. Vidi čovjek od se gleda дека detaljno gi zna i site prostoriji, site tuneli. Ne je mjesto kada što se odi sam. Vrata broj 2 i to je službeni ulaz unutar baze. Tu je bila vojna policija koja je provjeravala sve koji su ulazili unutra i tu su zapravo znači odlučivali ko može unutra. Ali da, dođeš s autobusom, svi to većina zaposlenika dolazili i tu provjere i onda se ide unutra. Da. Znači imalo stroga kontrola, koji smije da vlezi i koji ne smije. Mislim, u rijetkim slučajevima su neki civili mogu doći tu, ali sa posebnim nekim odobrenjima.
neki ljudi su govorili da su oni znali doći tu jer su im roditelji to znali raditi, ali isto to nije bilo dozvoljeno jer... Ova je vlez broj 2, така? Da, Vlez broj 2. i to bi bio ulaz, jel? Tu su ovdje oni ulazili unutra i onda su se račvali na vrata broj 1 da izađu i na vrata broj 3 da izađu, gdje ćemo ići sad Dobro. za malo. Се враќаме во тунелот, влез број 2. Продолжуваме напред. Како што кажа Антонио, дневно доаѓаат по 500 до 1000 луѓе, значи местово стварно во последно време стана многу познато. Да. Znači, to je bilo skladište oružja, ali manje skladište, što su trebali na nekoj tjednoj bazi. U Bosni, u Brdu Pokoj su imali također jedno veliko skladište, također u planini, koje su onda dovozili više tu oružja kada je trebalo. Ovo sad je već zadnje 2 godine, 3 stalno poplavljeno, jedno se može doći s druge strane, tamo kroz druga vrata, unutrašnja. Ali ovdje vidimo da su ova protuudarna vrata pokradena. Znači, vidjet ćemo kasnije zadnja koja su tu ostala u bazi, ovo drugo su sve poskidane zbog metala. Значи се што е можно е украдено. Да. Mislim, ostalo je tu još dosta raznih metala koje se moglo, ali su onda u jednom trenutku je policija vojska napravljala one hrpe kamenja, pijeska na ulaz, da se ne može kamionima tu i pojačali kontrole, tako da se onda više nije tu moglo dolaziti i krasti toliko. Inače tu vidimo koliko se tu može još. Да, има премногу железо. Sad ćemo otići tamo vidjeti gdje je bio to dizalo za kontrolni toranj koji je išao 60 metara gore u zrak. Ајде, дечко, продолжуваме. Samo pazio. Nešto je si dobar. Добар е, жив е. Bori se tamo. Tu su možda malo zaući pa polat gore. I tu je bilo dizalo koje je išlo gore do kontrolnog tornja. Значи ова била просторијата за носење на дизел гориво до горе до контролниот Da, to je ступ. bilo lift, dizalo, i onda se s tim gore išlo do kontrolnog tornja. Gore vidi koliko je to veliko gore. Значи огромна дупка. Koja se otvorila. Znači tamo gdje je bio lift dolazi topli zrak izvana, a ovdje dolazi znači, toliko hladan zrak. Таму топол зрак. Овде ладен, бидејќи има таму некоја дупка направена. A tu su ih bile prirodne špilje u bazi, u planini, koje su onda oni iskoristili. Tako da uvijek je tih bilo prirodnih rupa unutra i tu da uvijek dolazi hladan zrak. Ili topal, ili ide od ozgo ili od ozgo. Sad ćemo ići tu unutra i to je zapravo najbolja prostorija u cijelom ovom. Сега влегуваме внатре и ова е најдобрата просторија во целиот објект. Па, лизгаво. Ovdje je bilo zapovjedništvo, a ovdje vidimo taj rudnik. Значи тука било командниот дел, а ова I knjiga, mapa, svega što je tu ostavljeno. да. Znači, do prije koju godinu je tu bilo stvarno jako veliki broj rukom pisanih popunjenih knjiga, Dokumenti. pilotskih zapisa,
ali kako ljudi uzimaju suvenire, tako je toga sve manje i manje tu, ali još uvijek se da nešto naći. Ali stvarno, sjećam se, kad sam prvi par puta došao tu, sam znao biti po 5-6 sati unutra i ne izlaziti van. Jer što god otvoriš, bude puno informacija i svega. Da. Da vidimo nešto da li ima pametno plan letenja. Znači ovdje imaju upustvo za migove. Neka skica. Sada to govori koliko je spremnici za gorivo, svaki mig. I baš sam nedavno imao čovjeka na turi iz istočne Njemačke i kako je istočna Njemačka bila pod Sovjetskim savezom, tako su oni tamo isto imali MiG-ove 21 i on je baš radio na održavanju MiG-ova 21. Tako da mu je bilo stvarno fascinantno doći ovdje i opet vidjeti iste sve ove priručnike koje su imali tamo, samo što imali su na njemačkom. Ali dalje je dosta toga prepoznao po nekim kodovima i po brojevima. Praga. Češka. U stvari u to vrijeme Čehoslovačka. Da. I baš zbog Čehoslovačke je ova baza puštena u rad 68. jer je 1968. Sovjetski savez napao Čehoslovačku tamo da i onda Jugoslavija mislila da su oni sljedeći pa su počeli to koristiti. Iako zadnji dio vrata broj 4 tamo nisu bila kompletno završena, ali su već počeli koristiti jer su pretpostavljali da bi oni mogli biti. Da. No, tu je Grčka, Atena. Grci. Mapa na Atina. Evo Skopje. Samo za službeno potreba. Znači, sve godine prema vrata broj 3. Znači, evo tamo ti došli i sad nastavimo. Ovdje se osjetio miris goriva. To izlazi tamo iz cijevi, one metalne. Znači, tu su imali sistem goriva za punjenje rezervoara aviona unutra, ali to zapravo nije ni korišteno jer nisu htjeli imati... kad bi se punio gorivom avion tu, ispuštalo bi puno tih ispušnih plinova, onečišćavalo zrak i također bio je rizik od eksplozije. Pa su uvijek avione punili vani i onda ih pune unutra uvlačili, a sistem je ostavljen za slučaj da u slučaju nekog rata, nekog napada, da se avioni opet mogu puniti unutra. Znači tamo ispred nas su vrata broj 3 i tamo ćemo kasnije izaći, a sad nastavljamo u smjeru prema vratima broj 4 da vidimo tu zvijezdu, taj kao mozak cijelog objekta, te prostorije unutra. Znači ćemo malo produžiti da vidimo vrata broj 4 i onda se vraćamo, pa ćemo tu još vidjeti neke stvari i tamo izaći. Mogli bi izaći na vrata broj 4, a onda bi trebali hodati kilometar vani po suncu. Bolje nam je ovdje unutra. Da, podobro unatrag. Znači tu vidimo filmove od tih kamera što su imali izviđački avioni. Tu smo sad u doktorskom uredu u ambulanti i tu su piloti bili pregledavani prije letova da se vidi da se u redu s njima i onda su letjeli. Ima jedna priča u vezi ovoga od hrvatskog pilota koji je napisao knjigu o svom zadnjih par mjeseci tu u bazi. Knjiga se zove Prelet za Hrvatsku, Danijela Borovića. I tu su bila nekoliko hrvatskih pilota u bazi pred sami kraj baze i u to vrijeme su već krenule tenzije i u Sloveniji, i u Hrvatskoj, i u Bosni i onda su ta dva hrvatska pilota htjeli preletiti s avionima od tud u Hrvatsku, tako da Hrvatska ima avione u slučaju izbijanja rata. Prvi je bio Rudolf Perešin u 10. mjesecu 1991. Ali u to vrijeme svi aerodromi u Hrvatskoj su bili zauzeti od Srba, od JNA, pa nije mogao sletiti u Hrvatsku. On je preletio za Austriju i sletio u Klagenfurt. Avion je ostao tamo, on se vratio u Hrvatsku, ali bez aviona. Nakon toga Danijel Borović, taj pilot koji je napisao knjigu,
On je tu 3 mjeseca dolazio na posao, nije uopće mu bilo dozvoljeno letiti jer mu nisu vjerovali. I nakon par mjeseci su mu dali priliku da leti i onda je on odletio sa avionom u Hrvatsku, u Pulu sletio i praktički on je pokrenuo hrvatsku avijaciju. 90. je bio naš prvi borbeni avion koji smo imali i počeli su ga koristiti u obranu Hrvatske. Danijel Borović, pilot, tu dolazi svake godine 4.2. na isti dan i onda on vodi grupu od ljudi i priča tu kako je tu bilo rat i to je stvarno preporuke, jako dobra tura. A što se sluči s avionom od Klagenfurt? Šta se desilo sa ovim? Onda je on sad vraćen nakon dugo godina nazad u Hrvatsku i sad je izložen u selu od Rudolfa Perešina, jer Rudolf Perešin nije preživio Domovinski rat. Pred kraj rata njegov avion je srušen i nije preživio, navodno. Tu ima nekoliko teorija što se tu izdešavalo. Gledao sam neki dokumentarac sa njegovom ženom gdje ona misli da on nije poginuo odmah, nego da je on uhvaćen živ, pa da je mučen, pa da je onda preminuo. Tako da još nije razrešeno što je bilo u toj priči, ali da, avion je sad u njegovom selu, napravili su kao muzej i tu njegovo mjesto, pa sad tamo je izložen. Sad ćemo nastaviti dalje. Pazite na rupe u tlu i ove metalne šipke, da. Šipke što štrlje od svuda, pokušavaju. Znači ovo je bila ambulantata, a sada продължуваме напред. Трябва да се бъде внимателен поради шипкиве. Tu vidimo gorevšim rupu i tu se isto osjeti hladan zrak. Da, direktno planinata vozduh. I tu vidimo još ovako. I tu vidimo još neki dokumenta. Ali za razliku od one tamo prostorije gdje je vlažnost uvijek konstantna, skoro je nema, toliko tamo papir u dobrom stanju, ovdje se već... Da se uništuvат. Mileta traktorče. I Mile voli disko. Mile voli disko, da. Ova je baš ruinirana od toga. Da, znači ovo je taj kao najbitniji dio baze, takozvana zvijezda, jer ima tu 5 prostorija u obliku zvijezde. Pa ćemo ići s desna na lijevo da vidimo što je bilo u tim prostorijama. Da. Neki su potpuno prazne, ali ćemo ih zavidjeti unutra. Dobro. Ovo tu je bio centar za razvijenje fotografija i to su bile te tamne prostorije koje su služile za razvijenje fotografija. I onda kad bi ih razvili, išlo bi u iduće prostorije gdje su bili ti podatkovni komunikacijski centri, gdje su onda to koristili te informacije. Tu vidimo uređaj za sušenje tih filmova, ovih fotofilmova, i unutra piše da je vlasništvo Sjedinjenih Američkih Država i to je jedan od rijetkih primjera od stvari koje su korištene u bazi, a da nije jugoslavenska proizvodnja. A kaže da je preko 95% stvari koje su tu korištene, sve bilo jugoslavenska proizvodnja. A može to da se vidi? Molim? Da se vidi, da piše ono, made in USA. Aha. Evo ovdje. US property. Možda slobodno tamo koliko. To sve znači tu bio ljudi. Tu su WC. Това са вецината. Айде, видиме дали нещо има останато.
Znači skoro sve je iskršeno. Ovdje su bili padobranci u ovoj prostoriji. Padobranci? Da. A ja ovdje bilježim koliko puta sam bio unutra. Evo tuka Znači, ove Antonio beleži koliko pati bio u tunelu. 66 puta ove godine. A ovdje prošla godina 161. A ovako je krenulo. 2022. nakon 50 tura sam počeo bilježiti dolaske. Došao do nekih 70 i onda iduće godine do nekih 113, možda 14. Znači, tu su bile piloti, tu su bile njihove učionice, bile su 3 i ostatak prostorije su bili mali isto uredi, male kocke u kojima su bili zaposlenici. Znači ovo je bila učionica za pilotita. I sad idemo u kuhinju. Da jadime nešto. Nešto je gladan. Da se nešto malo oporavi. Evo, tu je bila kuhinja tamo, a tu su imali ručkove, doručke piloti većinom. Ostali zaposlenici su tu isto mogli jesti, ali većinom su tu samo piloti. A ovi ostali mehaničari, tehničari su Burek. jeli u restoranu tamo kod aviona. Ne u onom fast foodu, bio je baš restoran u vojarni. Aha, kod aviona tamo, aha, se. Znači, tamo smo došli i onda smo išli sve gore i sad se vraćamo nazad. Dobro. Znači, сега одиме на кај Босна. Продолжуваме по тунелот. Врата број 4. А ова е добро разрушено, ова е стварно уништено. Макс. Ovo je tolika su vrata, znači, stvarno. Колку експлозив е искористен за да се уништи? A prema nekim informacijama preko 50 tona eksploziva je tu sve korišteno. A sad, ima jako puno brojeva u vezi ove baze koji su malo pretjerani, tako da nikad ti ne znaš zapravo što je tu je točno, što nije točno. Tu vidimo ovaj dio koji je najviše zapravo uništen. I oni vjerojatno kad su to uništavali, oni su se nadali da će to većinom sve ovako izgledati. Значи, овај дел е најмногу уништен. И кога Југословенската армија планирала да го уништи, се надевале дека ќе биде на сите делови вака уништен. Значи, одиме на врата број 3, каде ќе видиме генераторите и спреводници за керозин. I sad ćemo ići u ovom smjeru. Prije nego što dođemo tamo do vrata, ićemo odakle kroz ventilaciju opet do generatora. Ima još jedan vertikalni izlaz. I ovdje ćemo sad vidjeti ta jedina klobularna vrata. Tamo vidimo da ih nema, da su pokradena. Da. A ovdje vidimo ih da su živi tu i da su otvorene.
Znači ova sa generatorita. Da, znači to je taj veliki generator, 1 MW snage. I 1 tu vidimo MW. 2 spremnika za gorivo tamo iza. A kroz ovaj tamo tunel desno, ravno, s druge strane vidjet ćemo gdje su bile još 2 spremnika za dizel, za mazut. Znači cisterni za mazut, za dizel. Ova generator od 1 MW. A ova desna? To je V8 motor koji je bio pokretač, starter za ovaj ovdje. Aha. I to je znači praktički jedan brodski motor, jel, tu korišten. Tu sad vidimo vrata broj 3, koja nisu uništena. Budemo popričali malo o njima, a sad prije toga ćemo ići tamo unutra da vidimo spremnike za kerozin. Dobro. Gorivo zadnje. Prostorija za kerozin. Ovdje da je vidimo. Znači ovaj spremnik je mogao primiti 100.000 litara kerozina i tamo su još 4 u prostoriji. Znači ova se prostorijite za kerozin. Tukaj je, možda se vidi cijela ta cisterna. I se osjeća mirisot na kerozin. Da ne se onesvestime, popadamo. I tu su vrata broj 3. Tu je još spremnik za dizel. I tamo je bio još jedan. A kroz onaj tunel tamo na kraju se može doći do generatora. To je tamo. Zdravo. Šta je monitor? 3 km tunela. Da? 3 km, da. Pa, ili je povezano ovo? Sve je povezano. Sva 4 ova ulaza. I sve je prazno, ne? Pa većinom da, ali ima prostorija sa dokumentima i gdje se razvijale fotografije i svašta tako nešto. Tako da, evo, mi smo bili sad 2 sata unutra, tako da ima se vidjeti nešto. Nije još sve ukradeno. Nije još sve ukradeno. Tako da ima. Super. Ajde, živjeli. Zdravi. Dojdovme, čekame momentalno pred granicata. Ima mala gužva. Сега размислувавме, ако има многу гужва за враќање назад, воопшто да не одиме, ама најверојатно ќе си ја пробаме среќата. Па сега за назад, пошто планираме и веќе истиот ден да се вратиме на Љубљана, ќе видиме како ќе испадне, дали ќе се чека или па брзо ќе одиме. Еве сега моментално се шетаме низ градот Бихач. Малку сме изгубени, бидејќи немаме појма што е каде е. Има мало шеталиште и неколку кафичи, само онака е сведено на минимум, неколку се на број. И иначе од левата страна е реката Уна. Сега пред малку налетавме на еден човек и вика: од каде сте? Кажуваме дека сме од Македонија и онака доста добро ни објасна што е каде, да одиме уште напред. И ако имаме шанса да влеземе во реката, малку да се искапиме, бидејќи стварно Уна е една од најчистите реки во Европа. Постои легенда дека кога италијанците дошле во Босна, ја виделе реката Уна, рекле као Уна, единствена, нема почиста река. И стварно, доста се грижат за неа. Имам слушано приказни као дека пробале да изградат хидроцентрали, ама населението се побунило и да си остани реката онаква како што е природна,
bez neke prepreke. Može da se vidi koliko je ubava puna. I dosta golema je. Tamo ne znam ako može da zabeležite, ima kajaci, znači može da se ode so kajak. Luj je imao desna strana isto se kapat. Tukaj ima dola strana, znači ima je preubava. Rešili smo malko da se zasvalime sa sladoled. Ne znam, jesi izgleda ta na kopa koja stavimo. Malinu. Hvala, to je to. Još on. Da. Samo je na kubu. Hvala ti. Za mene mango, ako može. Mango, da, može. Tukaj ima nekrovitna plaža. Tukaj ima šansa malko da se iskapime. A vodata je son. Posle ovaj žežog den baš bi me osvežilo. Dojdovme v Una. Moram malo da se osjeti. Predobra, prečista, sveža, posle ceo naporan den. To je to. Mislim дека со ова видео и се одјавувам. Поздрав, ве молам за лайк и субскрайб. До наредни видеа. Чао!